Assalamualaikum guys, bertemu lagi di channel aku dan halo semuanya. Atau sekarang aku di video kali ini aku mau bikin apa ya? Mau bikin eksperimen. Aku masukin squishy aku masukin ke kulkas. Oh my god, apa yang terjadi? Langsung aja, let's get started. Tapi sebelum Miming, alay banget sih dia guys. Aku lagi bikin video dan lagi video yang aku. Tapi sebelum video mulai, kalian lupa untuk klik like, comment, share, subscribe. Langsung aja kita started. Dan sorry kalau tadi backsoundnya berisik dan aku lagi nonton apa? Komen di bawah adalah suara hati istri. Iya, suara hati istri yang lebay, alay, yang menangis. Alay banget tuh. Aku yang alay guys. Oke, so yang pertama kita mau masukin ini strawberry donat ini, donat apa sih, mini donat atau donat ini enggak terlalu slow. Aku mau masukin ini apa ya, ini slow sih, agak slow, tapi aku mau masukin bagaimana ya. Terus aku mau masukin sushi ini, terus aku mau masukin burger. Ada 4 sushi aku yang koban, tapi dia masih tersenyum. Buat aku mau masukin sushi ini tuh. Terus aku mau masukin sushi ini. Terus aku mau masukin sushi ini karena ini enggak terlalu sulit ya guys. Buat yang bagian sini apa yang aku mau masukin ya? Ini guys. Oke guys, ini aku buka dulu packagingnya. Guys, yang 4 itu kesayangan aku, jangan ya guys. Ya oke, ini 4 ya. Ini 4 tuh 4. Ini 4 tuh 4 tuh. Nah tuh 4 kan. Nih, itu kan 3 bukan 4, tapi tambah 1 nih guys isinya. Nah tuh ini yang enggak dikrispekin guys, ini yang enggak dikrispekin. Dan yang ini yang kesayangan aku banget, ini aku sayang bentuknya kusak-kusak. Jadinya aku nggak buka dari pekannya. Ini satu ini tuh, terus ini stitch. Terus kita masukin ke kulkas. Masukin ke kulkas guys. Oh my god, apa yang terjadi? Dia ada 8 sushi aku yang cipek, yang aku korbankan masuk kulkas. Mereka ini udah masuk kulkas loh. Dan aku jadi korban juga sih. Tapi bentar. Susun squishy aku. Tuh squishy aku. Tunggu sekitar kayak jam panjangnya ke 10 ya, ke 9. Ini tuh jam panjangnya ke 4. Kita tunggu. Selain kita tunggu, kita mau main-main squishy dulu. Oh ya guys, yang hipek squishy ini tuh aku tuh bosan banget dah. Aku tuh kirain aku yang dulu itu Lala, tapi ternyata aku dapet yang ini duduk. Yang pertama kali aku unboxing itu wanginya mencolok banget, enak banget.
tadi. So ya ada sih squishy-nya aku mau gitu. Squishy-nya karena udah rusak di belakangnya terus aku lihat guys. Aku nggak squishnya gitu jadi fake juga, ngapain juga aku beli ya, mamaku beli itu. Ini replikannya, ini tahu kan kalian ini replikannya apa? Ini peach, ini es krim LOL rainbow, ini yang kayak gitu. Ini pas satunya LOL ban yang nggak dia aku teks. Iya, kita masukin supaya nggak teks guys. Tuh bagus kan? Khas banget sushnya, kita masuk dulu. Itu IPK-nya tahu kan pokoknya apa, pokoknya aku nggak mau di Instagramnya, jangan lupa di follow, ada di description box. Tapi bohong, sama banget guys kalau aku taruhin ini di description box. Ini IPK-nya yang wishlist aku ya kan? Ini yang paling parah sih apa sih, kampelnya yang apa sih, squishy apa sih, packagingnya yang ke kampel yang paling parah itu strawberry guys, kampel banget. Jadi aku mau review dulu squishy aku. Ini tuh squishy aku yang dulu ya guys, yang kalian aku lala. Aku lihat kok nggak ada somet-sometnya gitu. Slow banget. Aku nggak mau masukin squishy ini, takutnya kan kalau udah cracks itu ada temen-temennya kan, ini tuh jadi sedih guys. Apalagi kucing aku udah digini-giniin, aku takut digini-giniin guys. Aku lagi ngevlog, lagi main, misalnya lagi main squishy, aku tahu sini aku mau kencing pipis, mau buang air kecil, langsung dia digini-giniin, aku takut. Makanya aku nggak mau kalau aku kencing itu harus buang air kecil, itu aku harus apa sih gitu ya, lanjut aja. Jadi kita masukin, ini tuh bukan tokonya, bukan di Minto, ini tuh IPK-nya apa sih, Kaisar guys. Ini pasti kelamaan ini. Oke guys, kita tunggu aja ya. Aduh, keras banget ini mah. Aku pegang keras banget lah nih. Aduh, guys, kita ini udah ini tuh udah apa 3/4-nya ke 8, tapi kan aku bilang ke 9, tapi ini tuh udah kedinginan atau kesejukan, takutnya apa sih keras gitu guys. Kita squish aja yang bagian ini, kita squish. Oh my god, slow banget dah, slow banget nih, dia tidur mulu dari tadi, juga slow banget. Oh my god, slow banget guys. Tuh slow motion banget, slow. Apa rasanya? Enggak ada. Ini slow motion.
indah banget warnanya. Slow banget. Next yang ini, yang habit ini. Wow. Oh my god. Miming jangan makan. Oh my god. Slow banget guys. Tuh. Lanjut ini nggak balik dong. Slow banget. Ini kalau kita habis jalan panjangnya ke 9 pasti ini udah kaku banget ya guys, udah slow banget balik. Itu masih kriuk gitu loh. Ini slow motion banget guys. Coba kita kurangin satunya mana ya? Tuh. Yang mana yang slow ya guys? Enggak guys. Ini jangan gitu lalai. Oke. Ini slow. Mana yang slow? Ternyata yang ini yang slow guys. Oh ternyata ini tuh yang slow. Ya guys. Ini tuh kalah banget, sumpah kalah banget. Tuh padahal ini dulu loh. Tuh masih ada, nggak balik sampai ini gepeng ya guys. Kata aku gepeng tuh nyampe ya guys, nggak jadi slow. Oh my god, ini ternyata hasilnya. Oh, udah 12 menit ya guys, nggak terasa. Terus slow. Kita yang dapat ini kita push yang ini dulu. Kita slow banget motion. Aku nggak tahu juga slow motion tadi ya. Udah aku mau motion. Itu masih kriuk dong. Oh my god. Ini wanginya agak ada gitu. Terus slow banget deh. Ini tuh nggak lengket, agak lengket untuk ini guys. Slow banget, sumpah. Next ini yang Fredo, kita push soda ya guys, Fredo ya guys. Kita buka, ini nggak terlalu slow guys. Iyalah yang mana sih ya. Push lagi, slow banget. Push lagi, slow banget guys. Gak gepeng loh, gepeng gitu guys. Oke, kita push buat ingat. Slow banget. Aku mau buka tuh penasaran guys, ini tuh slow. Slow banget. Oh my god, masih slow. Oh my god, masih slow. Masih slow kali ini. Ini doang 4 menit kan. Terus tuh banget. Nah oke guys, that's watching. Don't forget to click like, comment, share, subscribe. Bye.